Mikołaj Rej. Wiycie, do dzisiej możno poberōm ô czymś blank z inkszyj faski, niźli to, co do tyj dosiela godołech. Chciołbych sam deczko pospōminać lata, kerech przetrowiōł we mojij chorzowskij siedymnostce, kaj rechtorym ôd polskigo bōł Józef Walczak. Józef Walczak, kerego już terozki moga mianować mojim kamratym. Ôn ci to nōm szpikolōm ze Pniokōw piyrszy rōz przeczytoł szykowniste sztrofki srogigo Poloka Mikołaja Reja. I tak sie ino terozki medikuja. Fto dzisiej ze tych wszyjskich samtyjszych młodziokōw do jeszcze pozōr na take sztrofki, na take szykowniste staropolske słōwecka? Wierę snać z Sejmu naszego nie słychamy nic dobrego. Już to kielka niedziel bają, a w ni w czym się nie zgadzają. Podobno jako i oni, każdy na swe skrzydło goni, pewnie pospolitej rzeczy żadnej tam nie ma na pieczy. Genau 505 lot pisło, 4 lutego, kej tyn poeta, ôd kerego bierze sie mocka naszych, ja, naszych ślōnskich słōweczek, kej sie ôn ci urodziōł, przyszoł na tyn nojgryfniyjszy ze światōw, we Żurawinie kole Halicza. Zemrziło mu sie miyndzy 8 września a 5 października 1569 roku we Rejowcu. A mie ci je terozki zdziebko markotnie, bo mōj tatulek, chocia bōł ci fest szkolōny, fest ci bildowany, ale niy nikej te posy, co do terozki matura poradzōm za trzi tydnie zmajstrować, niy dali mi downij za szpikola, za dziecka godać po naszymu, po ślōnsku. I ôd mojigo rechtora wiym, co wiela, ale na richtig mocka tych naszych ślōnskich słōweczek, słōweczek z naszych gryfnistych godki idzie nojś u tego Mikołaja Reja. We tyj sztrofce jŏ niy pometlōł, niy majtnōłech sie, niy przełōnocōłech ci żodnego słōwecka, niy chachnōłech sie, ani sie niy drzisnōł. Tak tyn nasz srogi Polok pedzioł, rzyknōł, podanie jak we tyj nojmōndrzejszyj chyba sztrofce, iże niechaj narodowie wżdy postrōnni znajōm, iż Polacy niy gęsi, iż swōj język mają. I my tyż, my tyż, Ślōnzoki, niy mōmy gęsinego języka. Ino na isto naszo godka, w keryj niy musimy, jak to było bez te 40 pora lot PRL-u, niy musimy sie jej gańbić, prŏwda? Mōmy swoja gryfno ślōnsko godka i blank ci niy potrza nōm tych wszyjskich roztomajtych angiejberōw, klugszajsrōw i mōndrokōw, kerzy tuplikujōm nōm, co idzie zmajstrować jakiś internecowy język ślōnski. Niy byda sam wszyjskich tych ôchyntoli mianowoł, ale ô jednym istnym Antku ze Łogiewnik abo srogim ślōnskim Amerykōnie, tedzie je czaliku spōmnieć musza. Ludzie, przeca co kożdo godka mo jakiś korzyni, mo jakosik dōmowizna, mo ludzi, kerzy jōm flejgujōm i tropiōm sie, coby i blank już młodzioki niy przepōmnieli, coby ta godka durch jednym ciyngiym żyła i coby we tyj mōwie jak nojwiyncyj ludzi godało. I coby to ino byli jakeś lebry we Ameryce, to jeszcze poradza spokopić, ale sam u nos tyż sōm take ipty, kere ci na isto blank możno słōwek swojich starykōw już niy boczōm, niy poradzōm, niy erbli po nich. Jedna literka przełōnacōm i zdo im sie, co to je po naszymu. Wynokwiajōm jakeś ci tam kodyfikacje i inksze take dziamdziolstwa i poradzōm wszyjskich przeprzyć, co szkryflanie po amerykońsku, nikej tyn pieczalik, to je ci richtyczno ślōnsko mowa. A możno ône miast do szkoły deptać, ciepali na jakiś likōma i godali, co ôni walczyli ze kōmōnōm, niy dali sie ôgupić bez ta kōmōna, jak mi to tuplikowoł tyn Angiejber Ted, i bajslujōm ci jakosik Republika Ślōnsko. Już poradza, na iste poradza ci sie sōm spomiarkować roztomajte ferajny, kere majōm we mianie ślōnski, tak jak Związek Górnośląski, Związek Górnoślązaków, bali i Ruch Autonomii Śląska, chocia sōm mōm blank inksze miarkowanie, ale ôstŏwmy polityka. Bo to sōm samtyjsze nasze ferajny, kere jak poradzōm, tak tyż te nasze zwyki i ta naszo godka fligujōm, chocia sam u mie to już blank na ôstatku je godka, bo nojważniyjsze sōm ino pōńcie do Piekŏr, Łogiewnik, Lichynia, abo kaj tam jeszcze, ale pod tytulkōm ślōnske. Ale co by mie i takim jak jo ftoś ich przeciepowoł, co idzie wypokopić jakoś ich stwora, jakiegoś ich fudla i dziurdziocha, kery ino tyro we internecie, to mie jakoś ich niy wlazuje do mojigo Filipa. A możno je zagupi, kej barzij mi sie zdo to, co mie starki, staroszki naumieli, niźli to, co jakiś ich amerykoński do kupy z naszymi ptami Angiber wypokopiōł. A możno bezność Ślōnzokōw, Polokōw, kajsi, hań tam daleko, przigaduje ta isto niydbałość polska, jak to już wnet 500 lot tymu naszkryfloł Mikołaj Rej we takij gryfnyj sztrofce. Ale złoto nie chce, wołaj wżdy kamienie, a niech każdego rusza poczciwe sumienie, bo wierz mi, on gospodarz na poły szaleje, co nie gasi, kiedy tle, a gdy gore leje. Możno dziebko ze jankorym, to godōm możno, jak mi to kiesik przeciep, ze zowiściōm, niy poradza tego ani ci zmiarkować, wiym ino jedne, iże to, co sam szkryflōm, co sam rządza, jak pisza, jak godōm, to je ino spuścizna po moich ôjcach, starzikach i staroszkach. I mōm mocka uciechy, kej ci mie ludzie słuchajōm, kej mie niywtorzy ino czytajōm, bo możno jakiś ich młodziok już zaś czegoś nowego sie nauczy. A możno i mu niyskorzyj sie to bydzie festelnie zdało, co by sam u nos, sam na tym naszym Ślōnzeczku flygowało sie, piastowało te nasze samtyjsze zwyki, samtyjszõ mōwa, a niy co by ino wysztudiyrowane, furgało to we internecie podle amerykańskij mōdy, bo te ichniejsze wynokwianie to ci je nikej rejowe kropidło. Bo chociaż z tōm postawōm, z tym kropidłym kroczysz, wiym, iż mi niy pomożesz, jedno, iż mię zmoczysz. I tak sie miarkuja, co by to możno na dzisiej stykło, bo pisołech ci to po tym tustym szczworku, po tych fetownych, lukrowanych, marmeladowych kreplach i przed ôstatkami, ale jeszcze skorzij harynka. A terozki na ôstatek jeszcze pora szykownistych słōwek tego poety, kery ci sie 505 lot tymu na polskij ziymi uplōnsnōł. Ile słuchamy o tych, co dalej niż w Polsce bywajōm, tedy postronni narodowie język, a podobno i dowcip polski w małej pieczy majōm, jakoż te z łaski Bożej niy bardzo sie jest czym chlubić, gdyż niedbalszych ludzi niy masz jako Polacy, coby sie w swym języku mniej kochali. Poradzicie sie to wystawić, iże bez 450 lot genau tak to u nos tyn istny Mikołaj pisoł. Ojgyn z Pniokōw.